je vais lire un extrait du livre qui sortira en 2021 chez Lurlure et qui s'appellera Tout est normal. Le passage en question s'intitule « Vacances au singulier ». Sous le soleil qui lui barre la tête, elle se tient, pudique, cachant sa nudité blanche comme l'écume antique. Issu de cette chair qui jamais ne mourra, son corps, fragile et mécanique abandonné à l'eau, javelisé à froid devant la laverie, attend. Top speed, la Vénus en vitrine, le corps caché derrière le hublot d'une machine à laver. Et là, le calligraphe inscrit la beauté à ses pieds, je lis. Vénus de Botticelli attend, depuis 1485, que son linge soit lavé et séché. Ici, c'est fait en moins d'1 heure. J'avance, m'arrête interdit devant le peuple, à terre, people, écrit au pochoir, people need poetry, écrit au pochoir sur le trottoir, devant la porte de fer, des enfers, d'un parking payant devant passage pisseux, agenouillé les mains jointes sur mon smartphone. L'appareil fait le bruit d'un appareil. Photo, une ombre, je me retourne. La femme attend aimablement, je souris. Oh pardon, mais c'était trop beau, je pouvais pas laisser passer ça. Indulgente, elle sourit aussi, comme si le peuple avait besoin aussi de ça. Ah, hein? Oui, people need poetry, c'est beau, hein? Ah oui, oui, les gens ont besoin de poésie, non? Sans trop vraiment y croire, sans trop vouloir. Ah oui, une part de rêve. Elle s'éloigne et je note cela. Mon téléphone, intuitif, me propose d'écrire une part de pizza. J'avance, je sens le poids du temps sur mes épaules, le soleil frappe. Et mon fils, et le poids du monde sans doute, ma tête tourne, mon fils mange une glace dans mon cou, elle coule, comme la sueur, comme l'humidité sur les murs décrépits d'une pièce fermée tout un an, comme fondent le temps, la neige, les glaciers, mer, fleuve, et tout, dans le chuchotement des choses abolies, comme la terre et son noyau de métal qui bat la mesure sous la croûte terrestre, qui résonne, infiniment travaillé, et les villes qui s'y accrochent comme des patelles ou des crabes, dans le ressac des siècles, les rues, avenues, bâtiments toujours plus hauts, et les usines enfin désertées, comme les marées des hommes et des femmes suivant les cycles de la lune aveugle, comme les époques que l'on enterre à regret, les tombes ornées avec de l'ortie et du chardon, et celles qu'on voudrait crever les gueules ouvertes, comme celles qu'on voudrait que nous disions nôtres, avec ses gueules arrachées, ses mains fermées, et ses yeux rougis de rage, de gaz, de sang, comme le soleil qui sera toujours d'or qu'il se lève ou se couche sur l'Orient ou l'Occident, comme les spectres qui hantent l'Europe et le monde, et la nuit interminable, comme eux qui sont innombrables, comme les fourmis dans la terre, et qui retournent dans la terre accueillante et noire, comme un lit douillet, enfin retrouvé, comme la grande maison du peuple héroïque et la maison des morts sont pendant toujours surpeuplées, comme les montagnes, les vallées, fleuves et tas de sable que nous y arrachons pour les entasser, plus loin, en pyramide, sous les étoiles muettes, comme les calottes des pôles, les océans, les continents dépeuplés et les îles englouties sur des cartes anciennes, dans l'écume blanche, comme le chant général des oiseaux, en sourdine, comme toutes les espèces animales, végétales, les champignons, algues, bactéries et le reste disparus, et celles encore à naître, celles enfermées dans les pages du possible, qui ne naîtront pas, comme ces fossiles de plantes conservées dans des herbiers de pierre, toutes ces bibliothèques sous la terre, comme les monuments aux moments oubliés, comme ceux qui n'ont même pas eu le temps d'éclore, comme la forme de nos gestes dans l'air, comme cette forme parfaite du geste, quand on frappe une balle, ou que l'on écrit un poème, et que l'on échoue, encore, quelle différence, comme les corps que l'on serre, ceux que l'on blesse et tous ceux qu'on aime, ou maladroitement, ceux qui avancent, ivres dans le noir, comme l'herbe sous la houle inversée du vent, comme le ciel, voilé ou éclatant au-dessus de moi, appuyant sur ma nuque, comme les mains de mon fils sur mon cou, collantes et roses, comme les mots que l'on jette au hasard des vagues, qui sait, s'ils atteindront 6 terres et feront pousser des fleurs sous leurs pas. Les enfants endormis, le poète feuillette, en vacances, on a le droit de se détendre, n'est-ce pas, juste un peu de la presse que l'on dit féminine. On y lit des choses,
Elles ne sont pas toutes futiles. Beckett avait un sac Gucci et une paire de Clarks. Sur le dos, flottant dans le silence bleu d'un ciel inversé, chloré, au milieu des canards, des licornes fluo, eux aussi sont gonflables. Les nuages. Ils passent comme moi, les nuages, les merveilleux nuages au-dessus de nous et nos fragiles maisons de mots errants.